enn tipe. Hey! Ki vedir, bienveni dan To Perdi. To Tase. Zordi mo pe afront sa figir la. Hey! Alias Lydia Note dan, pa Big Mouth, kouma apel sa? Masmo. Dan Masmo, nou pou ena enn écarteur de bouche. Nou pou sey dir bann fraz, si li resi devine, li gagn pwin, si li pa resi devine, li pa gagn pwin. Alala. Nou al li pou pib. Mo bizin sa, mwa. Ale, je dis ma première phrase. Lydia, to bizin kapav devine. Oli sa, sa. Oli. Ale. Oli sa, sa, ya, hol. Oli. Oli. Sa, sa. So rezon. Ya, hol. Bien fol. Oli. Oli. Sa, sa. So rezon. Bien fol. Bien fol. 30 segonn, la rezi. Chape, non. Sete Molly so molton bien mol. Bravo. Ok. Ok. Al gardien ganan, gardien ganan, tole, konob sela. Se sa. Al gardien banann. Aret gardien gagan, gardien gagan, gardien gagan. Ah, aret bwar divin banann, kan to bwar divin banann, to gagn bebe sizo. Enn pwin. Apre, li dir mwa, mwa ki fer fraz difisil. Harry so igouzi bien long. Harry so igouzi bien long. Mari so bigoudi bien long. Harry. Harry. Harry so igouzi bien long. Barry so bigoudi bien long. Enn enn. Bon, ben, du coup, vu qu'on est ex aequo, nou fer enn lot round, nou get enn kou la, nou fer departazman. Ale, ale, vas-y. Nge, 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 ka, ka, ka. Me, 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 pa, pa, pa. E twa? Ale, du coup, si to pa resi devinn sa la, mwa ki pe gagne la, hein? Sa y est. Ale. Sa, se travay trwa fwa plis. Richard prepar pwason sale. Hi-ha. Richard. Pwason sale, pwason sale bon? Pwason sale bon, ale. Dipin, zasar, pwason sale. Dipin. Zasar. Pwason. Prisca pe manz pwason sale. Tu as perdu, ma fille. Tu as perdu, ma fille. C'est le moment du gage. Lydia, au fait, to kone depi 2 semenn, nou pe al avek bann challenge inpe sadomaso. Mo'nn trouv sa. Ouais. La, nou pou koul lasir lor twa. Mama, papa, si zot zanfan pe get sa lemision la e apre pe koul labouzi lor zot kamwad, se zot responsabilite, zot ti nek ena pou tir bann piti la devan televizion mintnan. Pare? Kapit, kapit. Me mwa osi, mo kapav. Non, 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 non. Televizion. Je sais pourquoi je suis content. Ale. Let me tell you something. Non, non, non. Let me tell you something. Non, ah, let me tell you something. Atann, atann, atann. Ah! To pe enjoy sa inpe tro. Pa ase, pa ase, pa ase. Kisannla bann reaksion la? Tipe? Ase! Enn tipe? Hey! Hey! Sur ces belles paroles, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre duo et un autre duel dans To Perdi, To Tase. To kone ki serye la, li dekoke. Ale, bye. Dekoke, se pa dekoke koumsa. Sa, se Cheryl. Cheryl extra swaf. Me erezman ki ena Jus. Jus, se enn mark ki extra idratan. To kapav aret amenn rol, fini kot. Oui, c'est vrai. Alors, chez Pop TV, kan to sponsoriz enn nou bann lemision, to gagn enn ti pib 1 minit ki to kapav plase alafin de nou bann lemision. E to kapav servi sa pou met lor to bann platform kouma enn content. Contactez-nous sur le 5 253 09 39.